Hello mayam video si hawdagi loyo fawba yengbiyu aduga ngasidi aina video si thaja adi thagi phajaba saktamda ururaga aingonda fawrakpa pungningi ihul amadi thamoigi mayeksing adu aina sede ithoklaba matungda ngasidi aina video si ki mateng lawjaraga aina mayamda khadol tamjage masida aina yamna haidana singdana adi wahai wata phajaba haibadi phajaba wahai sing sijinaraga ai kaisu hapanate ai thamoidi chamchamba thamoida phawrakpa sing adu aina tasinjaraga ijabani sida choikiba lankiba yauragasu mayamna comment section da haidi aina soiribdo sidani sijina si oirabadi hena phajagani hena nungaigani haibado dum akhang hei sing adum haibirao ai mathangda atopa video singda ai semtongna bai adum tanja logjage ahanba video ni ai vocal sumaina kena tokjaba se sidagi hena nungai ba wari matek leijaba mayam sing adu ai mayam gi mafamda adum khodol tamjarake sereng adu ai pathok charak lage phajaida he thaja tapjabina leitengbi ingjabina sumatbi lemjabana ngawanbi onthokna su phajaida onthokna su ningthida achikpa ihingda satjabi naitom langna ngalebi thawan singna kalakbi thamoi singbi nahakni nangi asengba saktamde korau mahaktana khangido korau mahaktana khangido miyoibana nangbu yengjabadi hongnaidaba saktam dubani korau na nangbu ujabadi nangbu yengjabadi nangi awa nungai ani dubani thasi gi ahingda thaja nangbudi thirude korau gi mafamdadi thasi gi ahingshu punimani thasi gi ahingshu punimani mayam video si nungai birabadi channel asibu subscribe tobiyu like tobiyu amadi share tobiyu masida yauriba photo sing amadi video sing asi kanagumba amatadagi copy tawjakiba lokthokjakiba nasade ngasi aina pamjabagi matungina ai isana lawjakiba photo amadi video sing ni mayamna enjoy to namapu thagachari